Got the city in a chokehold state. Windows down low. Hear the bass line shake. Midnight drift. Yeah, I don't ever play safe. Helmet low, I roll. No clock on my soul. Back wheel, back roads. I chase that open road. Tank full, mind clear. Sun cut through the mirror. Leather on my skin. And I grin and I spin. Riding through the night, engine humming, no brakes. Shadows on my side, got the city in a chokehold state. Windows down low, hear the bass line shake. Midnight drift, yeah, I don't ever play safe. Late night, grill smoke, fast talk, big joke. Grease on my right hand, dust on the kickstand. Small town, wide turn, live fast, let it burn. Every mile I take is a promise I make. No cage, no plan, just wind in my hands. If you try to hold me, I break your band. Riding through the night, engine humming, no brakes. Shadows on my side, got the city in a chokehold state. Windows down low, hear the bass line shake. Midnight drift, yeah, I don't ever play safe. Ya bir kahve içeriz orada. Ne haber kız? YouTube'da bu tarz motorla işte motovlog, sinematik, home konsepte başladım. Wow. Türkçe rap müzik yapıyorduk oğlum ya. Evet, gene yaparız. Artık müzik dijitalleşti. Mesela stüdyo kayıt muhabbetleri var ya, artık o stüdyo kayıt muhabbetlerindeki insanlar direkt ben baktım ya Digimix mi öyle bir şey var ya Suna var. Evet. Kendi ses dosyasını önce bir Suna'ya yüklettiriyor, birleştiriyor. Sonra Suna ona altyapı müzik yapıyor. Şey yapıyor, altına yazıyor işte rap olsun, şu tarzda olsun, şöyle prompt. olsun diye promptu yazıyor, giriyor. Tamam. Kendi ses dosyasını da yüklüyor. Ondan sonra onun bir müzik yapıyor, veriyor. Sonra o müziğin içinde ayırttırıyor. İki ses dosyasıyla şeyini ayırttırıyor. Oğlum manyak bir teknoloji değil mi ya? He. Abi senin sesin ne? Hayatım boyunca hiç söylemediğin tarz. Hatta hiç hayatım boyunca şarkı söylememiş bir insan. Bildiğin profesyonel şarkı söylüyor. Hadi.